Vabbè, no, mi riprovo tweet di nuovo. Mi ne stia schial... mi supposes che mi estis tro proxima al tiu... Ne, ne, vabbè. Al tiu... alla... la fino de tiu... Oh, tiu perfonta... Tiu parfema viro estas tie nun. La, alla flanco de la... platformo, mi supposas. Kai tiu sabo povis trafi min. Foriru. Nu, mortu. Ah, fek. Bone. Bone. Venu, tankon. Ok, do. Mi tamen... vivas, do mi supposas che mi povas daure provi. Tamen, malgrau mia... mi... malgrau tio che mi tro ofte estis trafita. Do, sonas quasau la malamicoi contrabatalas unu la alion. Ah, bone. Ne bone. Che vi estas? Yes. Yeah. Okay, mortu. Ah, mortu. Fin fine. Tu estas alia. Okazis kelkfoje ke estas unu tie kaj unu tie, sed ŝajne ne nun. Do tio sufiĉas. Iru ĉi tien. Bone. Ok. Mi tiam sentas min multe pli sekura kun ĉi tiu armilo. Tia, et skiel infano, citiu estis mia plei shatata armilo. Eble ja estas pli fortai, sed mi simple shatas kiel citiu funkcias. Oh, estas virino tia, mi atentu. Virinoi. Do, mi provu... securigi la lokon iomete. Mi ne usu tiun, char mi mancas al mi de nove. San puentoi. Ĉu ancora estas paleon ĉe ia ĉi tie? Ĉar mi nur mortigis unu, mi kredas. Kaj tiam devas esti du, ĉu ne? Tamen ŝajnas ne esti. Aliaj. Okej. Bone. Vi jam aperis, ĉu ne? Jes. Sed tiu alia ancora ne, mi credas. Ok. Bone. Nun... nu... mi supposas ke mi iru ĉi tien. Kaj unue kontrabatalu tiujn du virinojn. Kiuj troviĝas maldekstre ĉi tie? Oh ve. Okej, venu al mi. Ne. Venu... Okej. Tio ne eris... tio ne okazis tre bone. Okej. Celu iom supren... Ups. Do, venu. Iam pli supren, mi credas. Ien. Ola tio estis iom tro... Nu, mi ne certas. Na, ŝajnas esti sufiĉe bona. Nun. Okej. Ah, no.
ancora ne mortis, mi esperis che eble tiu nun mortos, sed ne. Do venu, mi scias che ambau vi ancora vivas, ciu ne? Amena unu, mi credas che ambau vivas. Ciu tiu mortis au simple foriris? Venu. Ja, ancora ambau vivas. Ah, mi pensas che nun ja unu mortis, se mi bone vidis tion. Oh. Ancora vivas. Kaj ancora. Kaj nun mi ne certas, mi pensas che verŝajne ancora vivas. Ah, ĉu mi vidis ion? Ne. Eble ĝi ja mortis. Mi ne ŝatas ne esti certa pri tio. Okej. Okay. Ah, mi. Jes, devas esti morta. Ankaŭ vi mortu. Ĉu vi jam mortis? Ah. Pli rapide ol mi atendis. Yes. Bone. Do, pli da kugloj ĉi tiaj. Oh yes, tiujn fakte mi povas uzi por kontrabasali tiujn aliajn virinojn. Do, mi supozas ke mi faru tion nun. Kie ĝi estas? Kie ili estas? Oh jen, yes. Nun mi memoras. Espereble ĉifoje mi ne estos trafita ĉi tie. Kaj mi devas vidi nur tiujn kelkajn bilderojn de ili por povi trafi ilin. Kaj mi volas vidi kiom eble malplej, kiel eble malplej, ĉar tiel estas malpli da ŝanco ke ili povu trafi min. Jes, unu mortis, dua mortis. Bone. Ah, se tiam okazas tiel, mi estos contenta. Mi iru al ĉi tiu alia direkto. Oh. Jen. Bone. Jes. Estu morta. Nu. Ups. Jen. Kie vi estas, diablo? Mi scias, ke vi ekzistas. Ha. Ai, ti ŝajne foriris tre for. Tre foriris. Okej. Okej, bonvole venu. Pli proksime, jes. Dankon. Pli proksimen, mi diru. Ok, tio estas unu. Jen la dua. Ups. Bone. Kaj mi ŝparu miajn sagojn, ĉar mi ne havas tiom multajn. Bone. Mi ŝatas kiam mi atingas ĉi tiun parton de la nivelo, ĉar estas pli interesa ol la unua parto. Ju pli fora parto de la nivelo mi akiras, des pli interesa kaj des malpli ofte mi jam ludis ĝin, do des pli interesa ĝi estas. Tiam da pafemaj. Ah, jes, diablo. Dankon, virino.
Eu da tio estas bona loco por comprometi la tradición, sed mi ne plu havas multe da flavai kugloi. No, ok, mi simple lasu ilin. Espereble tiu virino nun facile mortos poste. Eble mi povas trovi kelkajn armiloin, kugloin. Citi, oh, mi ancora ne trovis tiun libron, do mi faru tion nun rapide. Ĉar eĉ se mi ne ofte uzas ĝin, ĝi ja povas esti utila. Do mi ja volas havi ĝin. Do mi uzu ĉi tiun armilon, ĉar mi vidis vin. Oh, ĉu vi venos? Jes, vi venos. O mi memoras kiel kontrabatali ĉi tiun. Do mi atendu iomete ĝis ĝi estos pli proksime. Vi venos, ĉu ne? Ok, mi supozas ke mi simple iam povas kontrabatali vin ĉi tiel. Jen, oh, jam estas morta, bone. Ial ĝi ne povis pafi. Do bone. Saluton. Ok, estas Pelianĉi kaj du diabloj. Sed ŝajne ne plu estas virinoj. Ancora. Ah, jes, nun mi vidis unu. Mi sciis, ke devas esti unu. Bone. Virino, iru, venu iom pli proximen. Jes, dankon. Bone. Ups. Revenu, eble? Ah, mi ne plu havas multe da sagoj. Kaj eĉ neniom da ĉi tiuj kugloj. Ĉi tiaj. Okej, unua vi venu, diablo. Mi volas, ke vi foriru, jes. Dankon. Do, virino, bonvole, mi ne volas iri tien, ĉar vi povas tro facile vundi min tiel. Jes! Bon chance, nun mi povas trovi pliajn kugloin. Jes, pliajn sagojn tie. Kaj aliajn aferojn. Mi simple volas rapide trakuri la areon. Kaj fuĝi iomete. Ĉu estas tiu alia virino kiun... Jes, kutime estas ĉi tie. Eble tiu estas la virino kiun mi jam preskaŭ mortigis. Sed estas dua. Ave, ne, estas io malanta mi. Ne, mi vol... Ne, mi... Ah, oh, salu... Oh, yeah. Ave, mi ne povis fugi. Ah. Do, ancora mi ne successis. Sed mi simple povas provi de nove.